ndingumntu apho nengqam xa funeke ndithethe nabantu ababhujelweyo. Andisakhumbuli noba kwakuthweni kum ukusweleka katata ngo-99 ngoJuni. Andisakhumbuli noba kwakuthweni kum ukusweleka kukamama ngoJanuwari 2001. Indenze ke ngoku ndingakwazi uthetha nomntu obhujelweyo because andinankumbulo nancingane ncakasana okoba uthetha njani nanomntu oshiywe ngumzali okanye umntu osondeleyo entliziyweni yakhe. Kodwa ndizele nje ugqithisa iBhayibhile kumkhulwa wam. Ndicinga ndigqibile ndiyicacisile imeko yam nokufa kwifemeli. Baza kundixolela. Sondisa, andivanga kakuhle noba kuthiwani uyawukhangela lo mqolo athetha ngawo umbongo xa uzothetha nefemeli uvala iBhayibhile. Kodwa ndiphawula into ethi kusemveni kokubhubha kukaMoses and now uYoshua ubizwa uThixo koba aweze amaSirayeli awasezweni lesithembiso, ilizwi lamazwi kaThixo. Uthatha uYoshua engalungiswanga msuthu okanye engakrotyiswanga okoba uzawukwenza lo msebenzi. Kodwa ngenxa yokuba uThixo unecebo, uThixo unecebo. Le verse i-emphasizer i-transition nokuthatha over kukaYoshua apha beke khona uMoses. Uthatha over ethemba i-guidance kaThixo because uyayazi imeko yohamba naba bantu. Khamende engcwele evuma ukuthandaza. Utshilo usister Nyaka apha wathi uYoshua wayekhona kula madoda. Kwathiwa kuwo mawahambe ayohlonga. Kugqityezelwa lo jeni yala madoda ali-12. Akwathiwa kuwo mawayehlola ilizwe uThixo abathembise ngawo. Khamende engcwele evuma ukuthandaza. Phakathi kwala madoda abuyathi ilizwe lona lihle kwaye amadoda alo zingqilimbela ilizwi lamazwi kaThixo. Kodwa uYoshua was one of the two awathi noxa kunjalo kuhle ngoba siye kwelo lizwe. Khamende engcwele evuma ukuthandaza. Uthini uba umbanzi wapha? Yangangalo madoda athi wawuqoba kwelo lizwe sonke siya kulo. Wabuya sithi noba imeko zalo zinjani kodwa kuhle ngoba siye kwelo lizwe. Khamende engcwele evuma ukuthandaza. Family yakho wethu umkhululeni uba umbanjwa. Umyekeni ngoko, umyekeni ahambe ukhuthaza uYoshua phambongo into yokuba ixesha lokuzilela uMoses ligqithile. Khamende engcwele evuma ukuthandaza. Family kaba uMadiba lizawuphela ixesha laba nililele uMadiba. Kodwa kunyanzeleka ukuba nimisa amehlo nijonge ukuba ngubani ngoku ozothatha i-leading role
yokuphakamisa le family ibheke phambili kamena ngcwele evuma ukuthandaza yeyona nto ke endikrala isihlala zingqondweni zenu okoba emveni kwewonke lo msebenzi kuyafuneka mama okoba kubekho umuntu ozoma enzela nto ibisenziwa ngumntana omhlapha ekhokhela le family enzela nto ibisenziwa ngumntana omhlapha kungasweleki imlandeli emkhondweni wakhe kungasweleki imlandeli emkhondweni wakhe uyasuwa uthatha lamadoda nalamantokazi akwaSirayeli uwaweza kule ndawo Moses kwakuthiwa kuyo abantu bam ndibalungiselela ilizwe elibaleka amasinobusi uthatha lo msebenzi Yoshua njenge-right hand man kaMoses uyayazi ukuba aba bantu abakhokhelayo ngabantu abasokolisayo endleleni ube nomonde mamam usube nomonde uyazi ukuba abesithini uba uMadiba xa ithetha nonyana bakhe bemsokolise ebudeni bendlela kodwa uThixo uza kunceda mama uThixo uza kunceda njengoba wamncedayo uYoshua kaloku uThixo mbongo usithumela kwilizwe laziyo ukuba lisifanele ukuba singaphila kulo usithumela kwilizwe elinjalo uba bekungenjalo yayingazange zimiso kaKristu yayingazange zimiso kaKristu athi mna ndiye kunilungiselela indawo yayingazange zimiso kaKristu asithembise ngezulu elitsha ekuphelisweni kwaliphakade kamene ngcwele kaThixo nimbhaka umyumculi uthama abantu bahlela apho abalambi abanqanwa kamene ngcwele evuma ukuthandaza sikholela ngoba uMadiba uphakathi kwaba bantu babhaqwa ngomnyumbali ngobani nabo bathe uwombezi mhlophe ithi impendulo ngaba basuka embandezelweni enkulu bona baloyisile ihlabathi sikholelwa kuloo nto leyo ngoba umntana omhle naye uhlele kulo mvuselelo kamende ngcwele evuma ukuthandaza ukumkani ubungcwalisa ithuba lam ndibulise apha ekhaya ndibulise kumzalwane uJasi nabahlali bethu nabantu bonke neGildas one heart one way one heart one way hansi kwale vesi uMoses umkhonzi wami ufile suka ke ngoko uyiwele iJordani li lusapho lasekhaya lento ububomi bazali bami into efana no stop and go
stop and go lo xa kulungiswa indlela udibane sekukho ibhodi ezibhalileyo ezithi please be patient, the road is under construction, please be patient. Ubomi bunjalo, ubomi sibuphilayo. Ubomi bethu ke family yasekhaya sihamba nje sijikelezwe ngunokufa. Sijikelezwe ngunokufa. Utsho nalombhala apha uMoses ufile ke wena hiwele Jordani. Black Mamba. Umntana omhle ebethanda uwasebenzisa la magama athi umuntu umhlukufa. Athi uba mbi ubukufa. Ngoba bazalwane ukufa sihamba nako. Khamende ngcwele kaThixo. Mtholi ukufa esikufeyisayo kweli xesha uthi bekufike kule nyanga iphelileyo usuke buphinde bubuye ngoba ukufa esikuthweleyo sihamba nako. Makabonga uThixo. Utshintshwe inhloko apha Mcebisi. Utshintshwe inhloko apha. Setshilo lamadoda agqiba ugqitha apha nabasisi. Okokuba eneneni umfo kaMram ubekwe kulaa ntaba kwathiwa wena usayi kufika. Onyula uYosuwa okokuba makaqhubekeke nendlela. Isimanga sikaThixo ke ngoku abakhuphayo abantwana bakwaSirayeli akhange abaxelele izinto abazawudibana nazo endleleni. Khamende engcwele kaThixo ngoba oluhambo lunengozi, oluhambo lunentshaba. Ngoba nomfo kaNune akekho prepared apha akontinuise nale journey ngoba bebeke bagqitha kwiinyoko ezinobuhlungu. Khamende engcwele kaThixo sadibana noThixo Cebisa sithi Moses beka inyoka yobhedu ukuze bonke abantu abathe badliwa ziinyoka ezinobuhlungu zelilizwe bathi bawukhangela kule nyoka baphile. Khamende engcwele kaThixo. Isimanga sikaThixo saphinda bathi aba bantu besahamba uThixo wadeploy izibawa apha endleleni. Ithi iBhayibhile zabadla abanye bafa noko kodwa abanye baphila. Mhlawumbi uyosucinga loo nto. Mhlawumbi uyosucinga loo nto. Kodwa emveni kwabethu abathile lo mfo divesithi zilungiseleli iintsuku ezintathu oba siyiweli iJordani. Wathi ilungisani imiphako ngoba sayiweli iJordani. Khamende engcwele kaThixo ngoba uThixo akuthethileyo uyakwenza. Diversity njengoko ndandinoMoses ndawuba nawe. Nkosi yam ndawuba nawe regardless of kuza kwenzeka ntoni mna ndawuba nawe. NdinguThixo uthi ke esihla akuyi kuma mntu phambi kwakho lonke ilizwe. NdinguThixo tabe ndilinike wena, tabe ndilinike wena. Wathi uThixo, wathi uThixo, wathi uThixo kulomfo, wathi uThixo kodwa ngoba oluhambo nditshela unengozi noluhambo lwafika kwaJobi. Wathi uThixo ezelwe kufa imihla yayo mifutshane izele zinkathazo. Nkosi yam sisele zinkathazo kweli lizwe siphila kulo. Uthi kodwa nombhali wathi uThixo iwele iJordani, iwele iJordani wena nendlu yakho.
Magqibezele ke ndithi kuyakhothuka family yasekhaya. Hayi mani kuyakhothuka. Asingobantu belilizwe. Asizozimakatha lilizwe. Ngoba wathi uThixo siseko. Mna nje nilungiselele ikhaya. Elibona ngamaHebhere. Wathi ufa amaHebhere. Kokholo. uMoses abazange balibona ikhaya madoda uMphali wesithile lesithi silungiselelwe ikhaya elinjengomthakazi elungiselelwe indoda yakhe uthi kwazosula inyembezi emehlweni saba kwesijwili la kukhala ngoba into zokuqala sithi mandigqibezele ke sabuya isigezo sababa sadibana noYosuwa esithi ukuba kube emehlweni ukumkhoza hayi mbongo watsho lo ukuba kube emehlweni ukumkhoza uthi hayi mbongo nina zonyulele uthi khona mkhoza athi kodwa thina mna nendlu yami sawukhonza uThixo ophilileyo uThixo ohlala ezulwini ke sizothi kuni uThixo abekhonzwa kuMadiba kwelikhaya uba kube emehlweni ukumkhonza sizothi kuni sonyuleleni uThixo uThixo ohlala ezulwini hayi man uThixo ohlala ezulwini manyanya uThixo ohlala ezulwini makanigcine anigcina nichaza akhe lixesha hambe nani aninika amandla nazi intoba uThixo yena usisiqalo usisiphele uthomye umculi akalala koze ungumgcini kaSirayeli uPhezulu sethu